E booth ta un decision strategico pa nos bay e aña aki all out, manera ta bisa. Nos tin 28 aña caba ta atendiendo tur e Routes Conferences nan. Nos tin Routes Americas, cu ta e conference cu ta haci e region di America Latina y Caribbean and North America. Y nos tin World Routes. Na World Routes por topa tambe e airlines nan di Europe, airlines nan di Asia tambe y nan dus di full mundo bo ta haya na World Routes. Nos a haci 17 World Routes te cu awo y nos tin esaki ta nos di 11 Routes Americas cu nos ta haci. Tempo cu nos ta bay in het verleden, nos ta bay solamente cu dos delegates di airport mes y nos ta haya nos reunion nan cu airlines nan and we had to move around bay na cada mesa di cada airline, cada biaha, find a place to rest up, get together, discuti the next meeting and then go to the next table. So e ta basta stressful si bo haci sin un stand. E aña aki ya cu nos asina hopi aña ta bayendo Routes y e ta airport di Aruba y Aruba as a destination ta bayendo asina bon. Nos a bisa, "Let's go with a stand." E stand, su voordeel grandi ta cu bo por meet cu e airlines na bo stand. Dus bo por invita e airline bin join bo na bo stand. Y a big plus tambe e biaha aki ta cu Aruba Tourism Authority to join us. So we're not only talking to the airline riba e airline su performance mes pa Aruba Airport, pero tambe pa su performance pa cu e destination na di Aruba. Dus it's a package, all-in-one package pa e airline, pa nan por tende no solamente di nan performance at the airport and to kico e airport lo kier wak, e airline su business development bira, pero tambe e destination por duna nan informacion tocante tur marketing support y tur otro efforts nan cu e destination por hasi pa airline, pa e ruta di airline ta un successful route. El a cambia hopi, no solamente over de jaren heen, si bo wak, nos a cuminsa cu Routes na 1999, prome biaha cu nos a bin, pero el a cambia vooral despues di COVID situation, cu nos tur sa di dje, cu nos tabata pasa den dje un par di aña pasa. E airline kier hopi mas contact direct cu e airport y cu e destination, of course, tambe. Y nan ta hopi mas interesa den kico nos por yuda nan pa crece e ruta of e yenamento di avion nan tambe pa nan. Y no ta solamente bisa, ok, nos un airport, nos por ofrece cierto facilidad nan, no. Nan kier tambe pa airport support nan operation, support e route cu nan ta operando, cu maybe marketing support local, maybe marketing support den nan mercado di unda nan ta bulando y, of course, e marketing support cu nan kier of nan lo mester tambe di e destination mes. Nos ta un leisure destination, dus semper nos lo bay tin e pregunta ey di airline pa tin e support ey tambe pa yena avion.